Yes, bajunya keren emen. Ngikutin abang lagi. Enak ada ikutin. Aku diuin mama tahu. Tapi kan sama ya kayak abang. Lah iya itu ya. Bisa sama ya. Ya bajunya gue apa itu? Apa ya? Apa ya? Cuma gambar codot ya. Ayah. Bang Dai untuk kucing. Kucing kialin codot. Dan tahu ada yang banget. Ya, sedikit lagi lebaran. Huh? Saya puasa bae lu, Bang. Bagian. Yang penting udah beliin baju lebaran. Lah, enak ya? Iya dong, emang Bang Ijul belum? Belum kan ini? Huh? Emang gak mau ke sama emaknya? Ntar katanya tunggu cair. Cair, emang es batu. THR dan bukan es batu. Yang es batu. Udah beli baju lebaran berapa, Dan? 1, 2, 3, 4, 5. 2 bang. 7, hitung sampai 5, tahunya 2. Kalau baru kayak AC. Oh, yang dingin itu bang. Itu AC, beledut. Oh, lain ya bang. Au ah gelap. Lebaran berapa hari lagi sih? Dikit lagi ge lebaran, dan emang apa sih? Lah enak aja yang bagi duit. Nah, aja duit dulu dan pikirannya. Iya dong. Yes, lega banget empangnya ya. Iya ya bang ya. Banyak bebek ya kan? Huh? Iya bang. Nah, iya orang kaya. Kamu nggak bang? Dalam lah. Nggak, aku tenggelam lagi. Ya, jangan nyebur atuh. Bang Ida sama ngabuy. Huh? Lah gue kelelep lah. Ya kelelep bang. Coba dulu deh. Awang. Nah dong. Oh.